Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat masat dap ba ginra Hupin Nan Yin mare makau kaw February 11 ya shani hkying 11 aten daram hta Myen hpyen gumshem dap hpe KIA hte KPDF pawng hpyen hpung ni shingla gasat ai lam nga ai. Hupin kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 40 n-gun 200 grup yin lawm ai hpyen hpung ni KIA ni shara jahkrat nga ai de htu shatut chyinglau shang wa ai majaw, KIA hte KPDF pawng hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn, hkying 6 mi daram gasat poi byin ai re hpe na chye lu ai. KIA masat masat dap ba ginra hta lawu ga de na Myen hpyen gumshem dap ni lagaw lam mawdaw lam hku nna hpyen n-gun jat lung dingyang rai nga ai majaw, lai wa sai January 27, 28 ya shani hta mung, Hupin makau, Jaji Kwin hte Pyinwe, Mawlu, Mawhan, Nyawng Gung shara ni hta mung gasat gala byin ai lam nga lai wa sai re.